The art of a good marriage. Happiness in marriage is not something that just happens. A good marriage must be created. In the art of marriage, the little things are big things. It is never being too old to hold hands when walking down the street, and never going to sleep angry or taking each other for granted. The art of a good marriage is remembering to say, I love you, at least once a day, and having a mutual sense of values and common objectives while standing together facing the world. The art of a good marriage is not only marrying the right partner, it is being the right partner. Kieran, I give you this ring. This ring as a token. As a token that I. That I will love. Will love and honor you. And honor you. Raoul, I give you. Raoul, I give you this ring. This ring as a token. As a token that I. That I will love. Will love and honor you. And honor you. Felicidad en el matrimonio no es algo que ocurra por sí solo. Un buen matrimonio debe ser creado. En el arte de un buen matrimonio, las cosas pequeñas son grandes cosas. Nunca se es demasiado viejo para cogerse las manos bajando la calle. Y nunca ir a dormir enfadado o dejar de respetar el uno al otro. El arte de un buen matrimonio es recordar decir te quiero. Al menos una vez al día y tener un mutuo sentido de los valores, comunes objetivos y mantenerse juntos para afrontar el mundo. Es formar un círculo de amor que recoja a toda la familia y cultivar flexibilidad, paciencia, comprensión y sentido del humor, a la vez que tener la capacidad de olvidar y perdonar.
es la búsqueda común de lo bueno y lo bonito, y es establecer una relación en la cual la independencia es equitativa, la dependencia es mutua y la obligación es recíproca. No es solo casarse con la pareja correcta, sino ser la pareja correcta.